Nanjengoko embalwa amapolisa atyalwe ezitalatweni alwanqono lwaphulo mthetho, kunzima ukusiphula nengcambu lwaphulo mthetho oluthe gqolo kweli. Iimanyano zamapolisa zithi unobangela wokuba kungaqeshwa amapolisa amaninzi ukuqubisana nolwaphulo mthetho zizikhundla ezininzi zamagosa esipolisa akulawulo. We need more resources, we need more vehicles, we need more members at public order policing. That restructuring, it seeks to take and channel all of those resources from the divisional level, from the national level to down there where crime is happening. I think this is something that is currently ensuing as well, which is quite worrying for the integrity and the effectiveness of the SAPS. Iingcali zithi sekuphele iminyaka engaphaya kwelishumi ngoku kukho ingxaki kwinkonzo yesipolisa. Le nkonzo inonjengela abaphantse bafikelela ku200 ngethuba bephantse bafikelela ku600 brigadier abafumana imali emalunga ne1 billion rand ngonyaka. Ukanti nokucuthwa kwemali ebekelwe elisebe kudala ingxaki. Police services are facing the challenge, the crime challenges, at the same time having to deal with public protests and civil unrest. So it's becoming an increasingly difficult, if not impossible. Kusenjalo umphathiswa wezamapolisa umnumzana iqale uthi umba wokuqeshwa kwamapolisa ngumba uphambili. Policing has become so specialized. We not just wake up and chase criminals. They specialized, those that they deal with the cashiers, those that they deal with the zamazamas, those that they deal with sophisticated crime, corruption and all that. So that restructuring need to fit the new duties of the police. Kukholelwa ukuba le nkqubo yohlengahlengiso kwezikhundla kwinkonzo yesipolisa iza kuba likhuba lekudalweni kwemisebenzi yabantu abatsha.